Helo gang, reita, dyma ni efo'r thing estron yma eto. Da ni'n mynd i wneud chydig bach o mar y corff, tydan. Reit, i ddechrau, i stwytho, i gresu, da ni'n mynd i marcho fel tas ni mewn band. Iawn, felly breichio fyny a hyn. Iawn, di hwn ddim yn marcho fel tas chi mewn band, ond jyst marcho a gwneud hyn. Dyna beth ni'n wneud am tua 10 eiliad. Cofiwch wneud be dwi'n ofyn pob wythnos, sef defnyddio y cyhyr yn y stumog i dynnu'r coesau fyny. Okie-doke, dyna ni, awn ni am 3 eiliad, 2, ac un arall, 1. Briliant, da iawn. Reita, gewch chi ista am eiliad. Rwan, da ni'n mynd i wneud squat, a da ni'n mynd i wneud curl a gwthiant hefo'r ysgwydd. Felly, squat arferol, gwthio fyny, curl, gwthio, ac i lawr. Okie-doke, da ni'n gwneud 8 o reina. Da ni'n barod? 3, 2, 1. 1. Mae'n gwellio dy gadar wedyn. Good. 2. Mewn trwy trwy'n allan trwy'r ceg. Cofiwch chi yn adlu. 3. A 4, gwasgu. Dyna ni. A 5. 3 arall. A 1. Dyna ni. A 2. Dyna ni. Push. Lyfli. Dyma ni. Yr un olaf. Gwthio trwy'r sodle. Gwthio fyny. Brilliant. Reit. Rwan, da ni'n symud ymlaen i weithio y triceps, sef cyhyrau'r gefn y breichiau. Eitha anodd gweithio'r cyhyrau yma. Ond mae hwn yn symudiad eitha syml. Ond be dwi'n ofyn i chi ydy, mae hyn di'r symudiad, dwi'n gwybod bydd eich panelyn chi eisiau mynd fel yma. Dyna di'r frwydr efo'r exercise yma. Chi'n cadw panelyn yn pwyntio ymlaen, iawn. Dwi eisiau 8 o rein. Barod, ista'n dal, 3, 2, 1. 1. Down. 2. Peidiwch gadael nhw'n gwneud hynna. 3. 4. 5. 6. 7. Ac un ola. Briliant, da iawn chi. Reit, exercise gorau fi nesaf. Dwi'n meddwl bod ni'n gwneud o unwaith o'r blaen. Eitha technegol, eitha anodd. Ond mi yn bwysig, mae'n gweithio gymaint o gymylab, lot o joints, lot o gyhyrau, popeth yn y cefn, i ddeud y gwir. Reit, dwi eisiau chi ddal y brwsh fel hyn. Reit, coesau dwi'n bach yn mwy llydan a'ch hips chi. Sgwydded i rolio nôl, bottom ball yn dim. Dwi eisiau dipyn bach o blyg yn y pen glin. A beth ydych chi'n gwneud ydy gwthio y pen ôl allan, nes bod chi'n teimlo tyniad fanna, yna gyrru fyny a gwasgu eto, iawn? Rhaid ni'n gwneud 8 o reina. 3, 2, 1. Gwthio, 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 gwthio. Fyny, gwasgu. Gwatchwch chi bod eich cefn chi ddim fel yma. Pwyntiwch penona fyny at y nenfwd. 2. Push, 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 push. 3. Nadlu mewn ar y ffordd lawr a gwthio fyny. 4. Sgwyddo nhw. Gwthio. 5. Dyna ni. A 6. 2 arall. Gnewch checklist. Gofalwch bod y cefn yna neis ac yn fflat. Un ola rwan. Gwthio, gwthio, gwthio penono. Fyny a gwasgu. Da iawn chi. Gwerth ymarfer yn yna. Pob un, actually, ond hwnna'n enwedig. Rwan. Wrth gwrs, rhywbeth chydig bach mwy cyflym i orffen, chydig bach o aerobic, i'r galon, yr ysgyfaint. Dwi isio hyn, iawn? Ond os mynd i chydig bach gormod ar hyn o bryd, jyst camwch yn gyflym. Sbiwch lle ydych chi, yn camwch yn gyflym. Ydyn ni'n barod, 10 eiliad. 3, 2, 1, go. 1, 2. Os ydych chi'n gwneud hyn bach o'r 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi, da iawn. Digon o ddŵr, digon o brotein heddiw a welech chi wythnos nesaf. Tara!